Kunjamasipktasa? Arunak liyt'apxañäni. San Mateo capítulo 8. Verso 14. Jesusaxa Pedron utaparuwa saräna, ukatsti jiskt'arakïnwa, Pedrona taykch'iparu ikiñankaskiri wali calor usumpi usutä. Amparapampi llamkt'asin ukapachaxa, uka calenturaxa chhaqtawayxänwa, k'umaraxasinxa, juparuwa sirviña qalltäna. Niya arumäxän ukhaxa, walja usutanakawa jupan ukaruxa apanipxäna, ukanakasti ñanqha ajayumpi mantatanakänwa. Jesusasti mä sapa arust'äwipampikiw uka ñanqha ajayunakaru anqaru wal jaqsüna. Jiwasanakaxa, may kutiwa semananxa, jiwasaxa tantachastanxa, Biblia liyt'asinxa, nayaxa San Mateo qillqatatx parlañaxawa sasaw sista. San Mateo capítulo 8 uñxatt'asinxa, liyt'asinxa wal lup'ikipayätxa. Awisaxa usutjama. Awisaxa usutjama. Ukhamakiw jikxatt'asiraktxa. Kunapachatina usutäkayät ukhaxa. Janipuniw nayaxa ikiñanxa winkurïkt usutäsaxa. Tatit Jesusaxa narux qullituwa. Ukatxa na qawqha wali jila maranakanïxt nayaxa. Nayaxa wal Dios pagarta Tatituruxa. Nayraxa wali jan walt'añanaka utjäna, sarnaqayät ukhaxa. Quinchon, Acocha, ukhan sarkasaxa. Nayaxa wal sarnaqkasaxa. Nayaxa waynaskayätwa, ukatxa sarnaqakiyätwa. Chiqpachan sakayuxaxa, wali k'umarakiw sarnaqt'asiñatakixa. Ukat nayaxa awisaxa lurañs munaskt ukhaxa. Kunas wali askixa. Nayaxa qhispiyasiña katuqta ukatxa. Chiqpachans qhanawa. Jani awisax armt'asiñ puede kunanakatix nayan jakawixanxa lurasiwayk pasawayk ukxa. Ukatxa wal llakisiñan t'aqhisiñan nax sarnaqayätxa. Narux Tatituxa wali iyawsañani tukt'awayitu, nayaxa iyawsañaxampixa qullt'atakirakiyätwa. Kuna usunakas jutana, calentur usunakas ukhamaraki. Tatituxa qullakipunituwa, Tatit Jesusatakpin nayaxa, juparukiw fe usktxa. Jupax qullitaniwa sasaw nayax sayät, iyawsañaxax wali jach'apunïnwa. Janiw winkt'atakïkayät ukhaxa. Nax llakisiñanaka, t'aqhisiñanaka, ukham utjän, ukhax Tatiturukipiniw nayaxa iyawsirïtxa. Tatit Jesusakiw namchikt'atäskän, nayax juparukiw thaqhayäta. Tatituxa askicht'änwa taqi kunsa, taqi mayni uñjañapataki. Pedron utap saratayna. Ukatxa, Pedron suegrapaxa usutätanawa. Ukatxa, Pedron utapanxa, jani Pedrotakti jupax llakt'askatäna, taykch'ipaxa usuntatäskänwa. Nayarux Jesusax uñtasinkarakpachitu, ukham chuymaxan utjitäna. Tatit Jesusax janisay, nayaxa uñti janis urktxa, pero uñch'ukisinkitu jupaxa. Kunjamsa naru qullt'itaspaxa, sasaw saraktxa. Jichhaxa jakawixanxa, janiw uka usutäkta ukakïkiti. Problemanaka, jan walt'añanaka, kunas, janiw a veces ukarux aguantañjamäkiti. Jiwasanakaxa, uka jan walt'añanakaxa, ukxa khitis ukanak askicht'aspaxa, Tatit maynikiwa. Walja jaqinakaw utjarakixa. Tatit Jesusaxa jiwasampiskiw imaskarakistuwa. Tatit Jesusata jiwasax lup'iraktanxa. Nayaxa jumax yattaw Tatit Jesús akham ust'ata winkuskta, jupax qullt'itaya sasina. Kunapachatix kuns lurasipki, jan walix kunas utjkiti. Nayaxa lurañaxawa, mayiñaxarakiwa, jall ukham nax lup'iraktxa. Tatit Jesusaxa jiwas chikt'atäskiwa. Jakawisanxa. Chiqpachansa, Tatitu wali suma munasiri qullt'asiriraki. Jupaxa yatirakiwa. Tatit Jesusat jan nar yanapt'kitanixa, kunjamarak uka usunakatsa apaqasiristi, qullt'asiristi. Ukham jakkasaxa. Nayaxa wali edadanixtu, jan walt'añanaksa utjkaraki. O sea, kunapachatix ukham lup'ta ukaxa, Tatit Jesusaw lurixa. Tatit Jesusaw taqi kunsa wakt'ayaxa. Tatit Jesusaxa aka chuymaxankaskänwa. Jiwasaxa jaktan aka uraqinxa. Uka Tatitun munasiñapaxa, jiwasaxa uñist'ayistu, ichurarakistuxa. Juparukiw uñtañasaxa. Ukaxa wali suma amuyt'añapi. Jiwasa ukham jakkasaxa. Kunsa nayaxa arsuñaxaxa ukanak parlañatakixa. Janipiniw mä doctorakitix qullkaspaxa. A veces jayar sarasktan, viajisktan, Tatit Jesusaxa. 10 phaxsini, maran 10 phaxsinpacha, 360 urunpacha. Jupakiw narux yanapt'itaspaxa, Tatit Jesús maynikiwa. Uka Tatitur iyawsasaxa, jiwasatixa jupar uskt'aña nayrasa uñtañänixa, jupa jumax ust'atastaxay, qullt'itaya sasin sañänixa, jupaxa mä jisk'anak narux qullt'itaspaxa. Chiqpachansa, usutäkta ukaxa. Nayaxa doctora uk sariristxa. Jesús, Tatit Jesusaxa, nampiskiw jupax uñch'ukiskarakituwa. Nayaxa wal jilïr jaqixtu. 80 maranixaraktwa. Awkikïxt nayaxa. Nayaxa, amuyt'aptati, 80 maranïtaxa, ukham lup'txa, kunaymaninaka pasaway ukanak lup'ta ukaxa, chiqas Jesusaxa, naruxa yanapt'awayitu imawarakituwa. Jupaxa walja obranak natakix lurawayi. Iglesiaxa, chiqpachansa, a veces nayaxa mayk'it jan walt'añanjam amuyasiraktxa. Kunjamsa uka iglesian uñtasaxa jaqinakax waljani hermanonakut ukanakar uñt kunjamsa nayax yanapt'irista, kamsas parlxayrista uñch'ukirakt nayaxa. Tatit Jesusawa jiwas chikt'ataskixa. Jesusaxa kunsa lurpan, janis lurpan, pero Tatituw ukhankaski. Tatitukiwa waxt'äwipxa churistaspa, qullt'arakistaspa, k'umaracharakistaspaxa. Ukaxa wali sumaspawa. Nax kuntï lurkta ukanakatxa. Jumanakaxa, uka mä kullakas mä jilas ust'atäkixa, kuna hospitalankisa, ukanaksa lup'iraktan. Tatit Jesusax jakkasinxa, trabajiskiwa. Jilata, janisa uñjkañänixa, janiw mä uñjktanti ni llamkt'karaktansa, jakaskiw Jesusaxa, ukaxa janisa uñjkañäni. Nayax kunapachati ust'atäkayätxa, nayaxa Tatiturukiw alkatta, Tatitutak mayt'asta, jupakirakiw walja kutiw narux qullawayitu. Chiqpachansa, wali sumawa Tatitumpi qullayasiñaxa. Kunsa, taqi uñjktanxa, kunatix chuymasar manti, kuntix sientktanxa, kunti jiwasaxa katuqtan jupa tuqitxa. Janisay Tatitu Jesús uñjkañän nayrasampixa. Ukatxa yattanwa ki jupax jiwasampiski. Jiwasaxa iyawsaskañasakiwa. Tatit Jesusax jakaskiriwa. Jiwasaxa Tatitur uñtañasakiwa. Ukatxa, janit jiwasa uñtxañänixa, Tatitut jitiqtsnawa. Tatituxa yanapt'istu, yanapt'itpan. Ukham, Tatit jani puedkti, nayatakix wali ch'amjamaw mä yanapt'itax sañasawa. Kunaskpansay jan walt'añax. Janiw jupaxa, uk jiwasax uka iyawsañampi sarañasawa. Tatitux jiwasaruxa jak'achasiniwa. Ukxa jumanakaxa sientipxätawa. Chiqpachansa, jiwasax yattan Tatit Jesusax jakaski, kun jupax churistu sapa mayniruxa, mä esposaru, mä esposorusa, jupa uñtani. Tatit Jesús, kunapachatixa familiax nar uñtkitanixa, awkixaxa, esposoxa, jumax yanapt'amay Tatit Jesús, sasax mayiñänixa, jupax yanapt'aniwa. Jupaxa yatiwa. Janisay llamtktan, janisay uñjktanxa, pero jupaxa ukhankaskiwa, jakkiriwa. Jiwasax Biblia liyt'araktanxa, ukatxa arunakxa uñjat'tana, ukhanaw parlxayistuxa. Khitis yanapt'aspaxa, aka jilataruxa, Dios maynikiw yanapt'aspax sistanwa. Iyawsañ tuqinxa, kunapachatixa, uka iyawsañaxa, Tatitur parlxaytana, jupar suyt'tana, jupar uñttana ukaxa, mä samaraña churistux jiwasaruxa, ukatxa, wal ch'amanchistu waytarakistu. Janiw ukax ch'amäkiti Tatitutakixa, facilakiw jupax yanapt'istaniwa. Kunapachatixa, ukhamak ukaxa, Tatitux ukhankaskiwa. Tatituxa, mä jach'a obra vidasarux lurixa. Ukata wal Dios pagartan. Ukatxa Dios pagarañaskakiw jiwasaxa. Mä uruxa, alimentoxa tukusiwayxiwa, y jan walt'añankayätwa. Ukatxa Tatitux narux manq'añ churitänwa, janiw armt'asiñ puedti ukanakxa. Tatit Jesusaxa narux qullt'asiwaytuwa. Jumanakan chuymanakamanxa, uka jumanakaxa qullqiru uñtapta, doctoru uñtapta, amigoru uñtapta, jan ukhax esposaru uñtapta. Taqi kunasa may mayapi, ukat juk'ampixa. Ukaxa Tatitur uñttan ukax jumanakan chuymanakamanx kunjamasa. Jumanakax suyt'äwi utji, Tatitur uñtasaxa, chuymanakamanxa, taqi kuntixa Tatit Jesusaxa luriwa. Jumanakaxa uñjaptaw lurawaypxa, kunjamsa amuyt'asiptaxa. Kunaskpasay jan walt'añaxa. Tatituxa taqi kunas jupa askicht'aski. Wali muspkaña, wali muspkañaw Tatitun lurawaypaxa. Ukhamaw Tatituxa jiwasan chuymasanxa jakaski. Ukat juparakiw irpaskarakistu. Ukatxa mä jaqixa wali kusisitaw jakasixa. Khitis naruxa imitaspa, yanapt'itaspa, irpitaspaxa, Tatit Jesús mayakiwa narux yanapt'itayni. Ukat awisaxa yaqhipanakaxa armt'asxakiraktanpi, ukatxa wali jan walt'añanakaw p'iqisarux jutix jan wali lup'iwinaka, ukat Biblia liyt'tan ukaxa, lup't'araktan, ukat ukhamar jakañar uskustanxa, chiqpachans ukhamaw wakt'arakixa. Discipulonakarus yanapt'araki, kunapachati uk uñjtan ukaxa, Tatit Jesusaxa, wasuru, jichhüru, wiñayataki, ukhamaw Tatitux jakaski. Kunatsa narux jan ak yanapt'pachitu, saraki maynix, ukhamaw chuymapanx, p'iqipans lup'irakix. Chiqansa, khitirus jiwasax katt'ayasna. Tatit Jesús maynikiw utji, jupar katt'ayasiñäni. Ukatxa, jiwasaxa jupar katt'ayasiñänixa, jupawa trabajiña irnaqaskani jakawinxa, jiwasan jakawisanxa. Chiqpachans jisk'atpachxa, awki taykan jak'tanxa jisk'atxa, ukatxa, jiwasaxa, jiwasa uka yuriwaytanxa, ukatxa, taykaxa ñuñt'ayi, ist'ayi, jariqt'araki, ist'apt'ayi, jall ukhamaxaya. Ukat jisk'at ukham jakasaxa, jiwasaxa Tatituru uñtañasaw utjixa. Kunapachati Biblia liyt'tan ukaxa, ukat uka Tatit Jesusaxa uñtasinkistu ukxa. Ukatxa, Pedron utaparu saratayna, ukatsti, taykch'ipaxa, Pedronxa usutatayna, ukat ampara llamkt'asa jupax qullt'äna. Kunapachati familiax usutäkixa, na tiyusa, awkisa, usutächi ukaxa, kunti uk Tatit Jesús uk uñtan ukaxa, Pedron utapar sarkasaxa, taykch'ipaxa, usutätan, ukaxa calentur usunitanaw, ukataw Tatitux llamkt'äna. Jall uka pachparakipi jiwasaru qullt'arakistanixa. Kunaskpasay usumaxa. Kawksarusay sartasippanxa. Jumanakax kawkharus mayir sarasipksta, sarnaqasipksta. Kunasa, juk'at juk'atawa, jiwasaxa yatiqañasawa Tatitur uñtaña, Tatitur suyt'aña. Tatit Jesusaxa taqi kunsa mayitamarjamaw lurani. Jumanakax Tatit Jesusan jak'apana jakapxam. Jumanakax wali bendecitapxätawa. Tatitun khuyapt'ayasiñapatxa, naxa wali waynatpachaw, nayax evangelio qhanañchawayta. Nayax wal amthapistxa sarnaqäwinakax jani armt'asiñ puedti. Amuyataxat jiwirjamakiyätwa, pero Tatit Jesusaw nar qhispiyawayitu, uks uñjawaraktwa. Nay amuyataxat wali ch'amjamakïnwa. Jumanakax jakkasaxa, Tatitur uñtañasawa. Inas maynixa qullqimpisa taqi kuns lurt'añ munaraksna. Yaqhipanakax amuyt'asiñasawa. Chiqpachan jiwasaxa. Jiwasaxa samarañ churistu, awisaxa. Familiasax wali sum jakaspa uk uñjsnaxa, Tatit Jesusax utasankasaxa, jiwas chikt'ataskiwa. Tatit Jesusamp jakañäni utjawisan ukaxa. Jiwasaxa, taqi kunsa Tatitur katt'ayasax jakañän ukaxa, Wali sumaw saristanixa. Jani inas maynix wawaniñ puedchiti. Inas 40 marar wawanichispa, wali kusisiñaspaxaya. Kunsay lurapxam, pero Tatitumpixa wali askiw sarani. Amuyataxat janipinich wawanïkäsayätwa. Nayaxa Dios pagartwa, churituw wawaxa. Aka anchhitas jichhasay churaskchit, ukham jumanaka urapxañamawa. Wawar ñuñt'ayasa, jumanakax uysusa, ikt'ayasa, ukhama. Jumaxa, naruxa, wali kusisitatwa, jumaw nayaruxa yaticht'istaxa, wawitan nax uñjasta ukatxa. Wali muspkañapi, wawaxa jilsuskixa, jumanakaxa yatipachätaw ukanakxa. Kunats jumanakax ukhamäpta. Tatitur uñtasaxa, uka Tatit Jesusaxa, jan walt'añanktan ukaxa, usutatan, ayqusktan, juparu suyt'askañäni uñjtanwa. Jupaxa, jumanakaxa alkatapxañamaw Tatituru. Jupaxa wali ch'amani, wali khuyapt'ayasiri ukhamawa. Ukhamawa Pedrona taykch'ipaxa usuntataskäna, calentura usumpi, ukatxa llamkt'atayna, qullasxatayna, ukat sarthapisaxa, Tatit Jesusaruxa luqtatänaw manq'aña. Tatit Jesusax yanapt'i, imxataraki, Pedrosti, janiw uñt'känti, janiwa taykch'ixa iyawskänti Tatit Jesusaruxa. Ukataw irpchini inasa, pero jichha qullt'ataynawa, jupasti uñt'xänwa Tatituruxa. Wawaxasa, esposaxasa, jilaxasa, kunapachatix jan walt'añankipki ukaxa. Kunapachatix Tatituxa arxayaski ukaxa. Tatituxa qullaniwa. A vecesaxa kunasa wali askixa. Tatituruxa jak'achisiñawa askixa. Jan inas doctornakarux coleraychixa, janira hospitalar sarkasaxa, Tatitur makhatapxam. Tatituw narux qullt'itani sañasawa. Jach'anak sisk'anak jupax qullt'iwa. Orapxam, Tatitut mayipxam. Juman obraniwa, juman jakäwimanxa. Taqi kun lurki ukaxa, chiqpach qhanapachaw lurixa jupaxa. Uka, kunapachatix uñstan uk lurawipxa, ukhaw amuyt'apxätaxa. Ukat jumanaka sapxätawa, Tatituw ak lurawayix sasina. Mä kullaka jawsanituwa, pastor, Estados Unidon jaki kullakaxaxa. Jichhaxa Estados Unidoru saraskta. Familiaxa tantachthapitanawa. Familiaxa qullqinak apthapt'apxatäna, sarapxam, saram jumax Estados Unido uñjiri, kullakamampiskatawa, manq't'ayatawa, ukat uñjt'anawayät, ukat jutxät sasaw sapxatäna. Kullakapaxa jiwirjamäxänwa, ukat jutxäta. Ukat janir viejkasaw nar jawst'anitu. Estados Unidos saraskt sasina. Ukat kullakaxa usuta sasaw situ. Ukat sarakt nayaxa. Khititix ust'atäki ukaxa, kunjämati kullakamaxa ust'atäkixa, akham, akham arxt'ayasmasti, ukat ukax chuymachätaw sasaw nax sarakta. Ukat janiw wali jayaxa pasakiptkiti, ukat mä mensaje churapxatäna. Ukatxa narux awisanipxituwa. Ukatxa parlaptwa, nayampixa aka kullakaxa. Ukat hospitalaru mantatayna, uñjasitayna, pastor nax ukhamakïtwa sasa. Jesusax jumampiskiwa sasaw nax sista. Ukatxa qull umañata, umatayna, ukatxa mejorapta, jupax qullt'asiskataynaw. Janiw walja, ukatxa jupaxa juk'ampi ust'awayxäna. Ukat jumax juk'ampirus usuntawayta kamachtamsa. Pastor, janiwa qullx umt'añ puedti kunatsa. Janit qullqinikta utjaskiw qullaxa akana. Wali k'ask'awa, janiw umañjamäkiti. Quimioterapiaru sarta ukatxa, wali k'allk'upiniw natakixa. Kunats juma larusta? Juma laruwistaxa. Kunats pastor ukham larusta? Kunapachatix mä jaqix canceranïkuxa, cáncer usunïkuxa. Jan umatpi, ukatxa wali k'allk'uchispa, yaqhipax wali k'allk'unak manq'atanxa, umtansa. Kunats jan umañamawa. Jisa, jumax chiqapunisktawa, ukata umantatayna, qullanakxa, ukatxa, jupaxa k'umariptanwa. Janiw janitix jan walt'añ utjkänxa. Ukatxa, jupax qullt'asxataynawa, ukatxa Corearu jutpurini, narux aruntarakituw parlt'awapxaraktwa. Ukatxa, wali kusisitaxan jupaxa, Estados Unidos, ukat Estados Unidos sarkta ukaxa galletitanak apanixa. T'ant'achu kunachi, pero jutapuniw apt'ata. Wali jupaxa kusisitapuniw naruxa, Dios pagarir jutixa. Orapta, Tatitux nanakar ist'apxitu, qullt'apxitu, ukhamachixay, sasaw sista. Ukapachparakipï taqikunasa. Ukat hermana sistwa, umañamaw qullxa. Qullxa umañamawa. Ukat pastor vueltat nayax thusunta wali k'ask'awa sasaw sista. Ukaxa wali askiwa sistwa. Uka jilatax ukham tiempo pasakiptiwayxi, jiwawayxi ukatxa. Ukatxa umaski, sanis umaski jiwixa, yaqhipasti jakarakipi, may mayarakipi, janipachpäkit taqikunas. Ukat nayax umkasaxa, Tatit Jesusaxa yanapt'istuwa. Tatitun sutipar kuna qullch umt'añänixa, jupaw jiwasaruxa qullt'asistuxa. Tatit Jesusaw qullt'istuxa. Kunapachati uka iyawsañam jaktan ukaxa, jaqixa. Wali jan walt'añ, jan wali lup'iwinakan yaqhipax jakarakixa. Ukat yaqhipax janiw iyawsañ munapkiti. Ni Tatitu qullkitaspat jall ukham lup'ipxi. Aka uraqinxa, ukaxa, maynixa, janiw askix wal, taqikunas askir sarkiti. Ukatxa yaqhipaxa, janiw Tatit Jesusar iyawsirixa, jan walikaspati. Janiwa khitis aynacht'kaspati Tatit Jesusar iyawsirinakaxa. Atipt'askakipuniw jupax jakaskiwa, Jesusaxa chiqpachaw jupaxa. Jupax kunaskpasa, jan waliskpasa, jupax luriwa Tatit Jesusaxa. Janiw jaqirux alkatañasati, jan ukachasti Tatit Jesusaru alkatañasa. Jupata suyt'aña, jupar iyawsaña, ukat juk'ampi janiw utjkiti. Jan walt'añasay jutaskpan, kunasay ch'amaskpan, aynasan amuyt'añ puedipchinti, ukhamaw jaqixa. Ukhamaw kuntix nayaxa lup'kayät ukasa, inamayakiwa. Kunats nayax jan puedta Tatitur iyawsaña, sapxiw yaqhipax. Kunats jan jupat suyt'at, jall ukham sapxaraki. Ukham chuymanïkasaxa, juk'at juk'atawa Tatituruxa alkatxtanxa. Kuna jan walt'añaspasa, usuñaspasa, kunaskpasa, mä jaqiruxa yanapt'iwa, chiqpachans Jesusaxa ch'amaniwa. Ukat kunapachatix Tatit Jesusax jakaski, irnaqiwa mä jaqin jakäwipanxa. Janiwa yaqhipaxa Tatitun Jesusan presenciapx nayaxa siente sapxarakiwa. Nayaxa 80 maranïxtwa. Nayraxa jiwasan jakäwisanxa. Yaqhipax sapxiwa, wali ch'amaw jakañaxa, 60 marakamax sapxiwa. Nayaxa 80 marakama jakta. Inasay 20 maram jakaskirista. Dios pagartwa nayaxa Tatituru. Jumanakax lart'asiptawa, Dios pagara. Inasay, kunapachay narux apxchitani, apxitaniwa. Jakäwisax ukhamawa. Kunapachatix apoyastan ukaxa, Tatituruxa, Tatitut Jesusat suyt'tan ukaxa, oración lurañat juk'ampixa, jiwasaxa atipt'askakipuñäniwa. Awisaxa ukhamawa. Tatit Jesusaru jiwasaxa suyt'tan, jupax ch'amaniwa. Juparutix alkattan ukaxa, jupaxa yanapt'istu uka chuymasaru Tatit Jesusaxa. Jani amuyt'asisaxa, orapta, ukat sarthapipta. Tatitux yanapt'itaniwa sa, uka iyawsañampiw jumanakax sartaptaxa. Ukaxa pastor uksu paratakiki ukax sapxaraksta. Jupax ori juparux ist'iw, jiwasa ort na janiw istkitut sapxi yaqhipax. Janiw ukhamäkiti. Inas mä juk'itax suyt'añasakiwa. Entonces na jiwxa ukhakit iyawsitani, ist'itani saptawa. Janiw ukham sañamäkiti. Jan ukham samti. Kunjamaskpasay. Wali jiwasaxa kunas wali askixa. Janiw jiwasaxa kunampis trukakipksnati. Tatit Jesusarux janiw kunampis trukakipksnati. Tatituxa munistuwa, juchanak p'amp'achawayistu. Juchanakasxa jariqawayi, jupax wal irnaqawayixa. Chiqa, kuna jani jiwasaxa, jiwas pachpax juchanak jariqasksnati. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa, jiwasan juchanakas layku. Q'uma tukt'aywayxistu, ukhamaw jupax jiwawayxi, ukat kimsürutxa jaktawarakiwa. Kunapachati ukham q'umacht'awayxistu, ukham sistanxa, yanapt'istuwa, waxt'äwip churarakistu, ukatxa jan walt'añanakansa jupaw ukhankaski, awisaxa llakt'atakirakistana. Tatit Jesús nayraqatan oracionat makhatata, parlxayata, iyawsañaxas pisiwa, payachasiñaxaw utji, janiw sums liyt'karak Biblia, kunaks yatxa, jumaxa wali ch'aman Tatitutawa, jichhat uksaruxa, janisay iyawsañaxas utjpanxa, juk'ampi trukakiptan, jumar alkatataw jakañ munta, nayax yatiqast iyawsaña, Tatitu, yanapt'itaya, yanapt'asikitaya, jumataw nayan Diosaxaxa. Jumaxa Tatituxa, jumay apnaqita, nayaruy apnaqt'it ch'amamampi, chiqa nayati uñjax uka kuna lurawimsa, yaqha jaqinakaru parlxayañ munta. Kunapachati Jesusaxa Pedron uñtapar sarkatayna ukaxa, Pedron paxa, taykch'ipaxa, usutänwa. Pedron utapar sarasinxa, Tatitu jutataynawa, uka taykch'ipan uñjasinxa, inkiñankaskiri, wali calor usumpi. Usuta, amparapampi llamkt'an, uka pachawa, uka calenturapaxa chhaqtawayxäna. K'umaraxasinxa, jupanakaru sirviña qalltäna sarakipi. Mä caldits phayt'chi, mä arroz phayt'chi, ukhama manq'ayxän, jupax k'umarakïxänwa. Taykch'ipaxa qullatäxänwa, taqisa familiapachawa kusisitäxapxän, jisk'askan, jach'askansa. Inas jan walt'añaxa utjchispa, usuntsna, inas t'aqhisna, matrimonios jan askïkaspati, awisax ch'axwapxi, wali jan walinaka utjixa. Kunasa, kunasa Tatituxa askicht'aspa, Tatit Jesusakiw jan walt'añanaksa. Jumanakaxa aka uraqinxa inasa aynacht'apxsta, ukatxa mayjt'asipxsta, ukatxa jan walinakar puripxsta, mä jaqir kunjït'asa inasa aynacht'apxsta. Ukat juk'ampisa Tatit Jesusaru kunjït'añasawa. Jupar katt'ayasiñasawa, jupat mayisiñasawa. Janiti qullaskasti, juk'ampixasti, jall ukham lup'iptaxa, ukat qullanak umaptax, janiw ukaxa jan walïkiti, pero uka tuqixa, Tatit Jesusawa qullt'asixa. Doctoraru janiw alkatañati, jan ukasti Tatit Jesusaru. Uka qulla tuqsa, Tatit Jesusaw qullt'arakistaspaxa. Mä tíos yanapt'irista, mä amigos yanapt'irista. Inas ukax ukhamächispa, pero ukat juk'ampixa Tatit Jesusawa. Ni yatkti nax qawqhamar jakchi, mayächin, payächin, ni yatkti. Ukat nayraqataruxa, nayax Tatit Jesusar katt'ayasikiw nax jakañ munta. Tatituruw taqi kuns katuytxa. Jumatix wakt'ayätaxa, nan iyawsañaxaxa jiltarakiniwa. Ukatsti, uñjarakiw waxt'amxa. Jumax uka waxt'äwimxa uñist'aytaya. Mä chacharux janiw munkti uñtaña, Tatit Jesusaru iyawsaña uskt'añ muntxa, jupaxa nayaruxa uñist'aytaniwa, kuntixa iyawst ukxa. Uka aka chuymaxankiwa iyawsañaxa, Tatit Jesusawa nayampïski sañaxa. Jupawa samarañ churitani, kusisiña atipt'aña. Iyawsañ tuqimpiki jakirista. Juk'at juk'ata nayaxa katxatañ munta. Ukataw nayaxa mä chillqit chillqita iyawsañarux jikxatawa. Nayaxa iyawsañan jakañ muntxa. Inas awisaxay jaqix pantjasirakstan, pero inasay jan wal urksta, wal urasksta, pero Tatituwa nanuxa yanapt'itu. Tatituw narux yanapt'itu, ukhamäñamaw chuymamanxa. Nayaxa confiyt'añaxaw Tatituruxa. Tatit Jesusat jan naru yanapt'kitan, khitirak yanapt'itanisti. Tatit Jesusaw luri, ukaxa wali muspkaña, kusiskañawa. Jumaxay katt'ayasïtaw Tatituruxa. Jumaxa sañamawa Tatit jumaw luraskäta, jumaw trabajiskäta, irnaqaskäta, yanapt'itaya Tatitu sañamaw. Akham problemanaka utjitu, askicht'arapitaya. Nax ust'atätwa, qullt'asitaya, sañasa. Ukhamaw Tatitur parlxañasaxa. Mayat, mayat katuyañasawa. Ukhamata iyawsañaxa jiltaraki. Ukat chuymaman kunstan, Tatit Jesusaw luraskat, ukat uñjapxat ukaxa, Tatit Jesusaw lurawayi sapxätawa. Juma nayraqatamanktwa saña. Jumaxa oraciona ist'istawa. Chiqpachansa inas jan iyawsañaxa utjchi, pero nax orta juma ist'istawa. Amuyataxat janjamakiy kuna askïkirjamäkänti. Ukatxa nayaxa iyawstwa. Jumax ist'tawa oracionaxa. Akat uksaruxa Tatit Jesusarukiw alkatta. Janiw nayaki askicht'añ puedkti. Tatiturukiw oracionan makatxa. Nayraqat kuns luraxa. Tatit Jesusampi parlt'a. Sapakipxayäta, llakt'atasipkayäta. Kunatsa nar llakisiñxa churista sasin. Nayaxa, janiw uka akham naru ukaxa natak askjamäkiti. Tatitu, yanapt'itaya. Janit Tatit Jesusax ukanak ist'kitaspa. Iglesianxa kuna luraña uka, jakäwim taypina. Tatit Jesusampi jakäwimanx, utjäwimanx qamapxam. Inas jan puedipkchitat entiendeñ, pero qhipatxa amuyt'xapxätaw, Tatitu yanapt'awayitu sxapxätaw, akax mä waxt'äwiraksa. Janit Tatitükaspanxa, janjamakiw natak walïkaspatix, ukat iyawsañanakamaxa jiltañapaw. Kunapachatix wawanakax ust'ataki, jumanakaxa qullt'asipxätaw, wawanakas qullt'atarakiniw, ukanakax wali sum uñist'ayapxätam. Inas jilïrix umchi, janiw nax aka jaqir awantxis umak umaskix, esposos ukhamaraki, Tatit Jesusaru katt'ayxätax. Tatitu, uka umañ apaqt'ama sasina sañama. Janiw uka thuksanaks mukhiñ munxt. Nayaxa esposoxat pienst ukaxa, jan walinak narux maykt'astu. Kunap, ukham orapxäta, Bibliayt'apxäta, jan jumanakax sapxamti, akham ukham lurä, ukat nayaxa naru qullitan janiw. Jumanakax iyawsañampik orapxam, Tatitut mayipxam. Tatituru iyawsapxañamawa. Tatitu, nayax jumaruwa iyawsta, jumaw yanapt'itäta, jumaw askicht'äta, jall ukham sapxañamawa. Awki, yuqa, taqi familipacha. Kunas wali askixa, Tatit Jesusaw askixa. Jupaw askicht'ani. Tatit Jesús ist'akitaya, jumasti ist'anikitaya. Niya Tatitu Jesusatxa parlakipuniw ukhanakanxa. Tatit Jesús arsuwa juman lurawimxa. Tatit Dios pagarsmawa, nayarux taqi kun lurawaystax. Jiwasan chuymasaxa, kunapachatix Tatitur jak'achastan ukaxa, jupan parltanxa. Ukatxa sistanwa, nayaxa usuta, nayax llakt'atätwa, Tatit jumax yanapt'istawa, Dios pagarsmawa, jall ukham makatañasaxa. Kunapachatix oracionan makattan ukaxa, ukaxa samarañaxa utjiwa. Utjiw mä samart'añaxa. Jumanakanxa trukakiptan jakäwinakamaxa, inas llakt'atasiptxa Tatitu yanapt'a, lup'ipxam Tatit Jesusata. Jakäwimata, bendecitäniwa, ch'amanirakiw sayt'asipxäta. Pedrox kunapachatixa, Jesusaxa saratan Pedro taparuxa, ukat yatkaspas ukhamaw saränxa. Kunatsa jupax sarañ munpacha, jupaxa Pedrona suegrapax, taykch'ipax usutaw sarpachänxa. Ukatawa Tatit Jesusaxa uñjatayna, Pedron taykch'iparu uñjatäna, calentur usumpi, ukat llamkt'atayna, qullatäxänwa. Ukatxa sarthapisinxa, llamkt'akitayna, ukat qullatäxatayna. Ukat jupax sarthapisinxa, Tayk ch'ipaxa qullataxa. Janiw nar usqhitut ni p'iqis ni kunas sasa. Janiw utjit calentur ususa sänwa. Ukata jupaxa trabajiñ qalltäna, Tatitur Jesusaru sirvirakïna. Janisa uñjktanxa, janisa arsksnaxa, janiw inas uñjañ puedktan taqi kunsa, chuymasanxa, Tatituwa luraski, jumanakati munapxsta Tatituruxa. Wali muspkañawa luräwipaxa. Tatitun obrapaxa uñicht'ayasiniwa jakäwiman. Uñjapxarakïtaw jumanakaxa. Kunapachatixa jiwasa uñjktanxa Tatitun luräwipxa, iyawsañasaxa juk'ampiw jach'aptixa. Janisa iyawsañänikimxa, uraskañamakiw jumaxa. Juman llakimasa, kuna jan walt'añanakamas, Tatitur kat'ayasiñasaw. Ukat jiwasaxa ch'imthapisa nayra mayiñasax Tatitumpi, wali iyawsañampi. Ukat jan jumaruxa, ratuk iyawskstamxa, janiw mayjt'asiñamäkiti. Ukatxa, jumaruxa, Tatitux uñtanisinxa, jumaruxa iyawsätamwa. Iyawsañaw utjañapaxa, jach'añapawa, phuqhantamwa iyawsañaxa. Taqi kunasa Tatitu luraskan sasxapxaktawa. Chuymanakamanxa, mä samarañaw utjtati. Wawampisay qamasipkama. Wawaxa inas jumarux saskstam, ay, jani ch'amanjamäkit sasina. Inas mä chacharus jan jumax kat'ayasiñ munks puedtati, kunas juk'ampixa, iyawsaña. Ukat warmixa casarasqi, chachampi jaki, ukat chachaxa amuyatatxa engañmachakitu, k'arismachakiw, jall ukham. Tatitur kat'ayasipxam, ukatxa chacharu kat'ayasipxarakim. Janiw ukham lup'ipxamti sallqitaniw sasaxa. Jan jumax lurkstaxa. Inas jumax suma aski luraskaraksta. Ukatxa, chachaxa, jumax warmir kat'ayasirakim. Amuyatxata mayjamakïna, wali aski warmïtanawa sasin. Nayax janiw khitis narux iyawskit, esposaxaki narux iyawsitu. Ukatxa kuna juk'amp ch'amanïxaniwa. Casarasitapas wali askïniwa. Ukhamawa matrimonio taypinxa. Awkimpi taykampixa, a veces janiw instante may may amuytana, a veces k'arisiñas utjarakiwa. Jiwasaxa kat'ayasiñasawa, awkiru, yuqaru, esposaru, aka jaka, uka jakäwixa, jumanakaxa, juk'at juk'atawa, juk'at juk'amp juk'ampiwa, jumanakaxa kat'ayasxapxätaxa. Chiqpachansa, trukakiptiwa, ukaxa, umapchi, usuntat mayja, hasta umantatäsipki. Doctoraxan umamti sistamwa, siwa. Amuyt'aptaxaya. Ukatxa kutikiptapta ukaxa. Umañak munaski. Ukata ust'ataski. Ukhamaw jumanakax sapxasma. Kunas juk'ampixa, jakäwisanxa. Qawqha jiwasax Tatitur iyawstan. Tatituxa iyawsañasawa. Jupar kat'ayasiñasawa, janiw uñjtanta, janiw llamkt'atansa, chiqpachansa, jupar iyawstan ukaxa. Jakäwisanxa, wali askiru jiltarakini iyawsañasaxa, kunapachatix Tatitur alkattan ukaxa. Maynixa Tatit Jesusar iyawski ukaxa. Mä matrimoniosa wali sumarakiw sarnaqi. Awisaxa chachaxa umchikunachisa. Mayampi umaraktawa, ukham inas ch'axwapchi, ukat juk'ampiw aynacht'apxaspaxa. Amuyatat chachax umañ mun. Chiqpachansa. Mä inas chachax llakt'at jikxataschini. Ay, warmixar ist'akipunisa sasa amuythapisinix. Ukat amigosani umanta. May umt'aw. Ukat mayan sasaw sartawayxan. Nax lurañaxa utji, mayan, mayan, sasawa, amigot jitiqtawayxani, umañatsa. Ukat warmiru ist'xani, wawanak uywasini. Ukham amuythapisinixa, khitis uk luranix, Tatitu lurani. Amuyatat ch'amjamaki, janjamaki, wakt'irjamakiti. Pero Tatitux luriwa. Awisaxa wawanakas jani istkita awkirus. Ukatxa, wawaxa amuyt'asxaniwa, kutikiptaniniwa, awkix taykaxax wali sumaw, sasa ist'apxani. Awkinakaxa. Ukatxa, mä jaqixa chuymaniw. Ukatxa muntanwa warmiru, chacharu, munastana. Jan walsay lurchi. Ukat munasiñapa jan utjchi ukhaxa. Janiwa, jiwasaxa, kuntixa uñjtan ukaxa, askiw sasax ukhamat jan munksnati. Jiwasati iyawsañax utjchi chachatakixa. Janiw chachaxa k'ariskxaniti. Janiw umxarakinisa, warmixa uñicht'ayañapaw munasiña chacharuxa. Tatitumpixa. Tatitumpi, Tatitumpi sarnaqañaxa, chachas warmisa, wali askiwa. Mä matrimonio taypinxa, uka chuymaxa utjañapaw, warmiruxa confiayt'asiña, chacharusa ukhamaraki. Maynix siwa, naruxa chachaxaxa k'arintituwa sapxi yaqhipaxa. Jumanakati ukham chuymanipstaxa. Wali qullqinïkasasa, ina sumax wal estudiawaysta. Mä familia uma utt'aysta, inasa ukhamasta, jan walt'añanakan, jan wali lup'iwini, pero Tatituxa trabajiwa, esposomaxa apanukuwayxani uka umancha, uka jan walt'añcha, sani umt'anisaxa, uka umt'asaxa, ukatxa tijt'awayxaniwa. Mawk'ita umt'asaw tijt'xani. Ukatxa esposaxa wal umantanix sasa uñch'ukiskänxa. Mayitak umt't, janiraks wal umantsiñax umt't, mawk'itak umt'asxaniw. Juk'at, juk'ata tijawayxani. Ukat janis, jan walinaksay parlaskpan chuymaparuxa, llamkt'aniwa Tatituxa. Ukham esposar, wawanakar, ukhamaw sarnaqapxani. Familiaxa walipuniwa, kusisiñax uj utjawir mantawayxani. Aka qillqatanakanxa, San Mateonxa, 8:14nxa, Jesusaxa Pedron utaruwa saräna, ukatsti jikxatarakïnwa Pedron taykch'iparu ikiñan wali calor usumpi usuntata. Ikiñan winkuskäna, calentur usumpi. Janir sarkasaxa, Tatitux yatxpachänwa usutätapa. Ukatxa saränwa Pedron utaparu, ukat uñjänwa taykch'iparu, ikiñan winkuskiri. Nayaxa qullañaxawa, sän Tatituxa. Uka wali suma warmiwa, sasina. Amparapampi llamkt'äna, ukapachawa uka calentur chhaqtxatayna, si. Pedrona taykch'iparu qullir saränxa. Ukatxa k'umaraptxäna, jupanakaru sirviña qalltäna sarakiwa. Jupax qhispiyasiñs katuqxarakpachänwa. Qillqatanxa, akanaka qillqatanakanxa, kunas lurasitaynaxa, ukatxa trabajiskiw jiwasampixa. Tatituxa munituwa, wilap wartasiwa nay layku, cruzan jiwawayi. Tatitux munituwa. Tatitux janit ukat kusiskpacha, kusisiwa. Tatitur katt'is jakañasaxa, wali askiwa. Ukat chuymasax ukham utji ukaxa. Ukat jaqirux janiw uka lup'iwinakaxa aski utjkiti yaqhipanakanxa. Kunapachatï awtut sarasipkixa, uka lup'isipkta. Esposona, warmina, wawanakana lup'iptaxa. Ukham chuymanakaman lup'ipxätaxa. Juk'ampi, juk'ampi Tatitur jak'acht'asipxäta. Iyawsañaxa walipini utjañapa. Nayati urax Tatitumpixa ist'itaniwa. Janiw janit ist'kitaspax ist'itaniwa, yanapt'irakitaniwa sasaw iyawsapxañamax. Jumanakax uka iyawsañampi ukham urapxätaxa, Jesusaxa jiwasampiskiwa. Janiw kuns jupatakix jan walt'a lurañjamäkiti kunasa. Taqi kuns luriwa. Tatituxa jiwasampiskiwa. Jan walt'añasay utjaspan jupax askicht'aniwa. Pobreskañänisa jupaxa yanapt'istaniwa. Wawas usutächixa qullt'aniwa. Tatit Jesusaxa jiwasampischix jupa irnaqani. Janiw jupatakix kunasa jan walïkitix. Taqi kuns askicht'iwa, lurarakiwa. Wali muspkañawa Tatitun luräwipaxa. Qillqatanxa ukham sistuxa. Ukham Pedron tapar mantasinxa, taykch'ipaxa ikiñan winkuyiskäna calor usumpi. Ukat amparamam llamkt'asinxa, ukspachawa, calentur usupax chiqtxäna. Ukat k'umaraxasinxa, jupanakar sirviña qalltäna. Ukham usutasaxa, llakt'atächin inasa, ukham utaru saräna, inasa, uka llakisiñsa, apsutaynaw uka usunaksa. Jiwasan jakäwisans ukhamaraki. Jumanakax jan colerasipxamti, jan parlapxamti jan walinakxa. Tatituxa qullaniwa. Tatitux qullaniwa, taykch'ixana, calentur usupxa, jall ukham Pedrox sispachäna. Jesusax yanapt'istaniwa. Ukham iyawsañasa utjañapa. Wali muspkañaw Tatitux luraniwa, muspkaña luräwinaka. Kunapachat jaktanxa iyawsañan mä mara, pä mara, 10 mara, 20 mara, ukhama pasakipti. Ukatxa lup'ikiptanxa, ukatxa, ukat yattanwa kunjam luraña ukanaksa. Awisaxa ukanak amtapistanxa, ukatxa may paysiñ may munxtanxa, p'inqastan jiwasaxa. Ni utjkiti Tatit Jesusa maynikiw thakixa. Kunti ukat yatiqtan ukxa, iyawsañaxa waliw jilti. Kunapachat lup'iptaxa, Tatitutxa, jupar katt'asipta, jupar alkatapta, uka obraxa luriwa. Muspkañarakiwa. Amuyatax janjamaki askïkiti. Tatitur Jesusar katt'ayañasaw. Iglesiaru sartan. Biblia liytan. Tatitun jakäwipaxa. Lup'iwisampixa mayakipachati, Jiwasax mayakïñapaw Tatitun lurawipampi jiwasampixa. Wawanakar jumanakax qunurt'aysaxa. Wawanakax ukhamaw jan walt'aña utji, jumanakax wawanak urañäni, sasinaw sapxañama, mayar tukt'asakiw, Tatitur mayipxañamaxa. Familias taypinxa, jilïr kullakas, wawanakas, taqipuni. Akhamaw utji utjäwina, taqi familia urapxañäni, mayar tukt'asa, iyawsañasaw Tatitu, jumaru makhatanipxsma, jumataxa ch'amanistaxa, jumax askicht'asmawa, jumaru alkatsma sañasaw jiwasaxa. Obrama luramaya, nanaka samarañ utjpan, iyawsañaxa utjpan. Ukham, uka chuymampi makatapxätaxa, Tatituxa, juma wali ch'amapampiw lurarakini. Wat vueltat arstanwa. Janisaya uñjtan, janisaya llamkt'atan, janisaya ist'ktanxa. Ukat Tatitumpi parltan, parltan ukatxa, taqi kuns jupax luriwa. Akham jan walt'añ utjixa, wawaxa usuta, qullt'asispa. Ukham parltana, chiqansa, kunapachatix wawaxa Alemaniankaski, Estados Unidonkaski, nayas awkipätwa, janiw wawaxampikti, jupaw nar yanapt'itani, Tatitukiw yanapt'itaspaxa, wawaxarusa, janiki jucharus purpäti, janik usutäkpasa. Ukanak taqi jan walt'añanaksi atipt'apan, Tatit Jesús jumax lurasmawa. Ukham lup'isaxa. Ukhamawa, jayankisat Tatitut mayiskañaski wawanakatakixa. Jupaxa iyawsañxa uskuniwa wawan chuymaparuxa. Ukat jupax irparakiniw, imarakiniw. Ukaxa Dios pagarañasaw jiwasaxa. Nayaxa 80 marajakawayta. Nayasti janiw wali yatiñanikti, janiw atipt'iri jaqiktsa. Amuyataxat, janiw nayaxa khitis narux alkatkitaspat, solamente Tatiturukinix alkatawayta. Tatitukiwa luraskixa. Kunaspasa nayaxa, naya pachak iyawsasiñasaxa. Solo Tatit Jesusarukiw narux yanapt'awayitu, juparukiw alkatarakta. Wali Dios pagarta nayaxa. Janis wali jilïr jaqiktsa, ukatxa sumakïtwa jakawixan kunas uskituti. Ukhamawa. Ukatxa obranxa saraskakta, ukat wal Dios pagarta. Awisax pulpitunsa arunak arsuskta. Tatit Jesusaxa jiwasampi jakaski. Taqi kun kunti lurawayki ukxa. Wali musparkañawa Tatitumpi jakañaxa. Juk'at juk'ata lurapxam. Tatituta lup'ipxam. Jan coleratapxamti. Kunas jan lurktaxa, jan ukhamanak sapxamti. Tatitu, kunjams nax lurañaxa, jumar nar yanapt'itasmaxa. Juk'at juk'ata jak'achasipxam. Ukhama tiemposkipanxa. Ukatxa trukakiptawi jakäwimaxa. Wali yatiñani. Janiw jupanakax uka waxt'äwinaka katuqapxätaw Tatitutxa. Aka uraqin jakkasaxa, yaqhipax janiw samaraña utjkiti, pero jiwasan utjistaniw, Tatitux jiwasampiskiwa. Jan ikkasasa, killt'ata jupan nayraqata urasktanxa. Awisax kusisita uraraktanwa. Wali kusisita Tatitumpixa parlaraktan. Jan walt'añanakansa, jupampi parlaskaraktanxa. Ukatxa iyawsañaxa jiltaniwa, waxt'ipxam. Kunapachatixa nax urkta, ukax janiw Tatituxa narux janiw walikitskitaspati, nayax alkataskakta juparuxa. Tatituruka t'ayasiskaktwa. Tatitu jan yanapkitan khitirak yanapitaspasti. Jakawimanxa wali bendecita jakapxäta, wali ch'aman atipt'irinaka. Tatitun sutipasti jach'añchatäniwa. Utjaniw jaqinakaxa, jumanakaru uk uñtasaxa iyawsirixa. Waxt'awisa Tatitut juti. Tatitun jilap ist'añaxawa, uka kullakan, uka jilan ist'añaxa arunakapa, jall ukham. Ukat jumanakan chuymamanxa Tatitu jakañapax. Kunjams yanapt'itaspa ukanaksa. Chiqa ukaxa. Jumanakax jakapxäta wali suma. Dios pagara.